man busulan ko. Yun si kay Saan nga dito yun? Ang dagmagkaat minanang kantatang mo. Kun na ho. Puro siya, parikot kumot da ito eh. Kinasarita da ka? Anyat imbagadakan ka. Awan, talaga handak nga kayat. Madlaw. Gapo siguro ti kinapubreak. Anyamot din. No apay mat nga minakasdi da nanang kantatang ah. Napili dala una iti pakiasawa ah. Anya nga rin darami din ta itangay. Kat mo, kayat mo kat. Agtaraytan ah. Anya? Agdarita? Mabanugan!